Kako o sa o le upo le atua, I tātou Bible study o ia. We are here to study the Bible. O lo ia inisio vaenga o lo tātou taratara no I le tuputupu Faaleagaga, ia e inisio mataha upu o te loa e faisi lo loto e whaingatao na tātou tala noa ai. Sometimes a whaalongo I le tangata e pepe Faaleagaga e fo ia I kua. Okay, I'll give you guys an example o wingola utala. E to tele tangata, I think I le tele o polo kalame no utala no mai, I think mo I la tau leo fato a mai moa mai. O leo sa vali le toru tau sanga talu na whaatino ina Bible studies. Which mean, if kele yo mataha upu hu ina no sa utala no ai, sa tuputa, no utala no mo mataha upu lo tuputupu Faaleagaga. So, a o whaanga solo tato mataha upu. O leo fo yo for me, il tangata o ina le upu. Wa mata fo ina sui mea la wo tala no ai te lo tu tala no I mea no tala no ya so ala mata mai peram ta upu le wala I nei on tatu to fo I tua. Ono to telo I la to fato ato e fana fo wina le tausanga nei le foto a mo tato prokalame ai pi fo ringo lo graduate le si vaenga lenga lena mata tato prokalame. So now we going back and start from the beginning. Ile to tele ai la mata upu na mata fo ilele fate ta ingol te mil no tala no ai le tusi ai yopu. I think that's really if I see mafa or namata upu no tala no ai, some people will wafoi. Actually, wole ko makamaka. Now ele uto mata pa study for me. Se yo o ngala ka ngoi given for me o le tu. Why? I also believe e mafua mai ono lawo mai o sa wa ai le meat. E peila o tau sami tu le meat fo ile no o tala no tu se yopu la fo tala no fa ile tu se yopu. Le no tala no el tu se yopu no fa ya tu ele o se tu se feanga. And also no fa ya tu ile le tala no fa pea sa la tu ia le ti apolo e afo e challenge le tua ai olai e sai tia li mo le tua ono olai e pule le ti apolo lo langi because e ile awa o ngai fa vai lunga le mele na e ao ona I lo he tangata because that's too deep mo nei tangata fu ia fa to you know what I mean? Longo ila se si fa pia ele mafainga. I think I was trying my best to explain le righteousness o le atua. You know what I mean? Ono le atua o lana upu. O ina feta lai e fai tau le tuspa ia to tele tangata ino o fai atu o le ti apolo o io le atua o le nei lalulangi. Actually, o iskanga ka uko e fo ia ikua, not fo ikua. Ua, o le etu e fia wharongo. That's all right. Ia ma wo foi wa ave se ia nisi o meolo o ina ona e mafua mai ele o lo le fa vai o telo me no tal no ai even though lo te fa alia tunga scriptures after scriptures, lot of people ele ma faina la to tal tonu scripture la tal tonu la to yo le tu e pule le tu a fa o le tu e pule o le tu la fa ia kaua o le tu la mai e pule le tu a fa mai o fa mai. So ole ata le nao le ole ata se le nao le atuolo iai because ole mea le nana au mai fu ila ia tangata totonu tu se yopu fo menga whaakanga i le atua o le atua na whaia o mea umalava na tutupu ole mafua anga ala inta nofa pena tangata because ele o malama i la tou i le ami o tonu o le atua. He's a God of his word. O ina feta lai le atua e sa vali le atua i ana upu e o ala I le atua paua nao le mea e siri atu I le atua. Do you know only his word is greater than God? O le upu o le atua fo mei wa ia sili lana upu I ona suafa. Ua, e o I le atua e submit le atua I lalo lana upu. Yeah, so o le mea fo ila le na o le na o le mea le na o lo o tau fia le atua. Mai le tele o mea e afoi. Ono le alana mi o tonu I lunga o lana upu. Ele sopo le atua I lana upu. Ele solia le atua lana upu. A fetalai le atua o na whaia lava lea. So la nisi o onga fu ele I believe to tele nisi o ila tau fu ele upeua
ono whato au to tau mai, to te le ionisina mātou tal no from 3 years ago, o loo mafuta mai lava, o lea lava lai alu iluman mātou aonga now, tātou to e fo i tua e tātou te afo e whamatala mai vahenga i e molo malamlama anga. Ameni. So, leo kako e ore sua susu e le suia, ia po le pepe Faaleagaga, ia tuputupu Faaleagaga, leo tātou tala nohi le anganga o Tagata. Ameni. O le tusia Nikodemo, o le tusi le a Nikodemo, o le tusia Ioane. Whamai le, o ile tano e Iesu ma Nikodemo e ao ni toi whanau. Whamai, o tali atu Iesu e moni o te whai atu ia te oe, a whai e le whanau se tasi le vai ma le anganga, e le ma whai o na sao oe e le malo le atua, o le ua whanau mai i le Tino, o le Tino lea, o le ua whanau mai foi i la le anganga, o le anganga lea, au e te ofo, awana o whai atu ia te oe, e ao ina toe whanau mai o tou. Sa utala noa o le, i le whainga e le atua o le tangata, e te tono le tusia e peru o lona mta upu e whai upu e sifuluma le lua, o loo tala noa i le tuspa ia, i vaenga nei e tolu, whai mai awa o lo ola le fionga le atua, o lo o matuanga lue foi, o lo o sili foi lona maai i pelu uma e whaatau maai tu, o lo o vai foi, e o lava i le vai e seina o le loto, ma le anganga. According to scriptures, ese le loto, ese le anganga, o la vai e le o confuse el tuspa ia, o nei e iei tele o unga o la tau te le tali tonu i le anganga o le tangata. Ia, o te le o whai atu po te whinau malo ai tatou wo iei le mea laifa me le tuspa ia o laiva vai me le tuspa ia. Whaafewheo no o ina o tau te whai atu i le eise anganga ani eto o le to te whai tau mai o laiva vai le tuspa ia le loto ma le anganga. The soul and the spirit. Right? Whamaila ia, o ngau ngā tino fo'i ma ano o iwi o loo whaamasino fo'i ma natu ma filifiling o le loto. It's talking about the body. O le tala noa mai o a ano ma iwi e ese fo'i mea ia. Nai te iloa le leia e ese a ano o lo tino, ese iwi o lo tino. Whamaila le upo o le atua ma whaina ho o iai. Esea, whamai e ho o ilea i le ngau ngā tino fo'i ma ano iwi. O lai e vai umala, o lai e umala i tutonu. Ai, o leo ua, maina o vaenga nei e tolu o nei, i tutonu o le context o le tuspa ia. E tele na tala noa le tuspa ia i vaenga nei e tolu. O la e tā ua ia o onga le fionga le atua ma o onga le apostolo Paulo, ia ma le au apostolo uma. O la tau tala noa i le tangata po o le spirit, Amene, tala noa i le spirit, o lai lato tala noa i le soul, la fu lato tala noa i le tino, right? Na, i tono le tusia, mua te saloni, o lono mta upo e lima, fai upo se fulu ma le lua. Fai upo e lua se fuma le tolu, fai mai. Ia ato atoa o na whaapa ia ina o outou e le atua, lava e ona le manuia, ia tausia lava lo outou wanganga, atoa uma, ile male loto, atoa male tino, ia le matauleanga ina ile a fio mai o le tātou o lii o Yesu Keriso. E tolu la vaenga o le tala no male tuspa ia e ao o na auane i tauleanga ina ile teimi a fio mai Keriso. Mea mua o le tala no mai i lo wanganga, o lo loto ma lo tino. A o lai na whai mai le to o tele e ina ia o onga whamai le ise a nganga o tangata. O lono winga o lela a focus la le o onga ma le tatorunga le nai le loto ma le tino. Ai o le nganga o le tangata faule ia Keriso. Ato atu i le tusi a le mua koe nito o lona mata upu e lima whai upu se fulu ma le fitu. I don't think that's right verse. Lua koe nito Yes, lua koe nito lom ta upa lima fa upa sumar fitu. Fa mai le,
e whai upa se humar fitu. O le nei, nei, highlight wha sama, o le nei, a whai o ia ke riso se tasi, o le tangata fauia, ua mawai mea tuai wha auta, ua wha fauina mea uma. O le tangata lea, le te wa aima enum I le spirit po le anganga, o le tangata fau le ia ke riso, o le tangata la lea na whanau fauina. E whanau lo wanganga, a o lo soul, o le tangata lea, o le tangata tuai lea, ia po o le. E le whanau lo soul. Na o lo wanganga na whanau. Ina ua whanau lo wanganga, e tū mau a lo loto, e tū mau fo'i lo tino. E le I whanau leo vaenga ia. O le tangata lea le sa ola I le whenginga tuai. O lo wanganga, na oti. Ai ina ua e talia Yesu e avea mali I mawhaaola, na saua I le anganga o le atua I totonu o lo wanganga, le la uwa tua le siata lea. Na ua tu ua le Holy Spirit, o leo wa iai I lo wanganga, ua ola I lo wanganga, ua ola Faaleagaga. Fa mai le upu le tuspa ia, tato atu le mua ko e ni tolo na mata upu e. Mua ko e ni tolo na mata upu e ono. Foi upu se fulu ma le fitu. Fai mai, e tau wa ai mai, fai mai. But he who is joined to the Lord is one spirit with him. Fai mai ai peitai ua nganga e tasi le ua whaatasia ma le alii. Ua saule nganga o Yesu ua I totonu o lo wanganga, ua nganga e tasi ai lo wanganga ma lo na nganga, one spirit. Ua toe ola la lo wanganga, ua ola whanau fauina. O ile mafuai na whaile tātou tatalo e talia I Yesu e vea mali I mawhaaola. A whai e te oti le lalo laise I tu lou, whaonga ina le upu oti, ia pe te maliu. A whai e te maliu le lalo langi le nei e te le italia ina Yesu e vea mali I mawhaaola. Lona winga o le oti le anganga lea, o le anganga lea sao I le langi. O le isi tangata le te vai mai ai e o le tangata tuai. Ai o le langi, o le tangata e alu le langi, o le tangata ua ia talia Yesu e avea mali I mawhaaola. O la ua wha ofuina e le anganga o le atua po ua tauami o tonuina e le anganga o le atua. A saula le atua, e fetalai le atua I le anganga lea. Fa mai le tala le tuspa ia le Yohane whaafa mai o le atua o ia o le anganga, e le o ia o se MAFAUFAU. Amen. O le atua e le o ia o se MAFAUFAU o ia o le anganga. The Bible says he is the spirit, for those who worship him must worship in spirit and truth. E te tauna e ta puai mai lo wanganga ma lo whaamaoni. Amen. Lele e se senga o le, ia tonu lele whaapea mai nei Kevin, lele e se senga o le anganga ma le soul. Whaafena e ta puai mai lo wanganga, whaafiona e ta puai mai lo soul. Right? O te ilona u e fasili. It's good to answer that question. O aso la. Masani okay, mira la faila ukuria. Masani e keimi o ke ala I fo tae ao, la e lavar kaimi. Ke ala I fo faile ma iputi mo lo tolua, a o le la sa uni o te alu. O fatu I si o ko lua fo le fako, I love you honey. Ia pole a lava se kaimi fo lele, la fatu fa. And then I give her a kiss and I say, I love you. And then, o alo lai e la unga ruenga. E loa le lei e lo to o lua le I love you e sau mai lo loto. E loa fo e lo to o lua le I love you e sau mai lo MAFAUFAU. Tu te lor ko ngā kaimi vo lele, a o ngelango o pisi vo le fapi o wala I fonga, a la ua kāre kaimi. Kope ala usa ungi vo lele a. Ngā sa vali e kwa I fafo wala au me lo ko lua, wa e anu, love you, a faku love you. E loa le lei e lo to o lua, that's not from my heart. E le o au mai tutonu o lo wanganga e au mai lo uru. O te wā makanga e loa male se senga o mele kokanga koe. E o fo I la peha o le teimi I le vāo o friends ia po le tama ma le teine wa I loa le leia le I love you ala kamanga fa yaku ya ki oe fo le I love you. Ke I loa le leia le I love you sau ma le ulu. Ke I loa fo le I love you fo ngale I love you baby. E o arka ungo le baby wa I love you baby. E I loa
e te ilo le I love you, lai sau ma le loto, I ka ko me isi ma I love you. When you say sorry, e te ilo le le tangata o lai say sorry fo I lele. O e whaalongo si tangata ai whaato e se, ai sau maa ngai ai e maa senga o whaalongo I whaako e senga, I momongi whaale leinga. Ka ke ilo le leia whaale leinga I se kala se makai pepelo, ma le kala le makai o lai sao lona, lai sao le loto. O ka whaalongo longo I la aso fo I lele whaimo meo kala a inga. O ka whaalongo kunga I kala a fo. Se whaale leinga fo I lele. Ma ngai ai o se, lau keu se maka upu, lau whaako ese ia, whaamalia ku foi ia, o le kuor ngai a inga ua, I o mako langonga lo mako salamo, se mako ma le meo o mako whaia, ia aua mako langonga aile, ma ngai ala ka whaalongo le ma ngai o le whaako esenga. Ai la mar whaako esenga, ka whaalongo kunga e mai, ia, o le mea ngā ua o mako mai ai, ai, o le mea leanga mako kau mawhai e, kalangoa mwhaasao aku. E mo ke rei mo me unu ngali, ia, ka mafu I o le maanga, ia mea se whako e senga. Ai at the end, mai sia, ai o le mea leanga o manga o kau aku. E sti o le apologize fo I le, pe o laita mawhai e justify. So ele o genuine pe le au mai mai le loto. Ele o loto, e pe au mai fo I le ngā onga mai o upu, e keu ai luma. O le loto, le o la manga o kau o mako e sao. O e kau mua mele mingola ukala. E le tutu sala mali tangata ua say sorry o sala mo I lava. Ke whaalongo kunga nga umal whako senga full stop. Ke whaalongo kunga. It's come from the heart. Ia wei loa. Le se sengo le I love you e sao mo I lo ulu, ma le I love you e sao mo lo. E o fula pea ona e vivi. Wei lo le vivi I fo ile ke vivi ile tua. Oh, thank you Jesus. Hallelujah. E ke vivi I fo le pea vivi ngaka. It's not from your heart. But it's also different pe ha o le te me ke vivi I ile tua. Ai ke whaalongo, I love you Lord. But it's come from your heart. Come from your spirit. Ke whaalongo a kunga. One day o wa lai whaire vi inga I le tua. He sia so keru ke lai whaire vi inga. E umawhile vi inga. E le manuia lo loto. E le manuia lo loko vi inga. Vo lele wa umapole ale umar vi inga o vivi. Umai I was really sad le vi inga. Vo lele. And then, inana tala no mai le atua my son. Whai ele o manuia lo loko vi I lau vi inga. Aungi e whape o manuia lo loko. Nanga reflect le nganga o le atua ia te oi. Whai te le o manuia te teimolo vi inga. Longo winga aungi e whape o lai fia le akora vi inga. E o ofo I lo loto. O lai reflect e ngā le vi inga. A manuia la lo roto le vi inga. Ia so ke alu le vi inga. Oka. Ka ke sau ku whaua manguia loko le vi inga. Sea. Lona la fu e manuia le loto le atua le vi inga. Ai a whai ele manguia lo loko le vi inga. Ele o manguia fo I la. Pe ngā fu I pe alu le loko. A whai ele o manguia lo loko ke mi alu I le loko. Aunge e wha peo lai fia le akua. Because even God, na te le o receiving ona so o se si alu le atua. Ele fo I fua mai. Ele mawhainga e fo I wha mai le atua. Mo I ala ukala. Lei mase si alu le atua fo I wha mai. So, ole anganga la. So when you worship from your spirit, hallelujah, from where tala tus pa ia, for my, but the person who is joined to the Lord is one spirit with him. You know, talia Yesu, watasi ilo wanganga, male anganga o le atua. So, te manao ia te oe te asiasi ta upu le vai aso te nei la sotofi. The spirit, the dimension of man which deals with the spiritual realm, the part of man that knows God. Soul, the dimension of man which deals with the mental realm, man's intellect, mind, emotions, and will. Ole, body, the dimension of man which deals with the physical realm, the house in which we live. So, o leo o awatua I anisi o Faamatalaina o le ese esenga o tangata nei e toru. O lo tala no eltus pa ia so ta kele as kaiminga o kalangoa I le vason te nei ile anganga pa te fia tala noa I lo so ile afiafi le nei. Po le tangata le tutonu, le tangata o ngā tutonu le na e whaalang mea maka aku. Your soul, I'll change this one. Le loto, amene, o le tangata lai totonu, o lo wanganga na whanau fawina. Amene.
o lea o le tangata fau lea a sila lea tua sila ia tala noa lea tua tala noa i lo wanganga wao lea tua o i o lea nganga ele o i o se MAFAUFAU. Mea le nai ala ina le tala noa lea tua o tātou MAFAUFAU. The message le receive tātou mine e mafua na receive tātou MAFAUFAU le fe au mai lea tua. Mafua mai ona wala ngona mai lea nganga. So the spirit receive the message first. Ona o ia tala noa ia i lea tua. Hallelujah. Ole, na tātou le tusia Iakopo. Ole la tātou tala noa i le sou. Iakopo nam tā upu mua. So, ole u tātou, uman tātou tala noa i le anganga, o le tangata le e a foi. Le u tātou tala noa i le anganga, o le tangata le na whanau ia keriso, o le la tātou tala noa le whiawhine nei le sou. So, o le sou la, o le tangata lea, o le tangata tuwai lea, e mana o mia le toi whanau fawina. O tō matua for salamu o tā vita le whai mai, salamu rusu matoru, you restore my soul. O le soul la, e toi wha fawina, pe o le soul o le tangata le au, o le toi restore. Ameni. O le anganga e whanau, o le soul e wha fau. Ameni. Lea tātou tanoi nei la, i le fo i le vahenga le o le soul, maritala le tuspa ia. O lea foi, ia la fo ia i mea ele lea uma, male leanga, e sili, ia talia male wha maulalo le upu, ua totoina o lea e mawhai ai o na whaolaina o tau wanganga. O le upu leo te mana o i e whailoa atu, o le upu, for me wha Britannia, therefore lay aside all filthiness and overflow of wickedness, and receive with meekness the implanted word which is able to save your souls. O le upu le wha mo e to ina ia le upu le whaaliliu mai ai. O le whaaliliu le upu anganga o ne whe la foa i le whaonga ina le upu anganga ma le upu souri whaaliliu o le tuspa ia. Ai o le upu e leni le liliu mai ai. O le liliu mai i le upu le a souri ia po le upu le whaaliliu ina mai ai le loto. So o i le tusi le a pe a whai e. Le lau whaonga ina i le upu le whaonga ina le tuspa ia wha Peritania. Ona fu o le vavai le whianga inga fau. Lau o umana vavai mai luma, le vavai ina o le anganga ma le loto. Wha mai ia awane i tau le anga ina o tātou anganga, ato uma mo tātou loto, whaatasi mo tātou Tino, i le whio mai o Jesu Keriso o no winga, o i tōru vaenga o tangata. So o ila, o le tala noa le whai upu lea i le soul po o le loto, a o le whaaliu e to i ina sa mo i le upu anganga. Le la utango e va ese le upu anganga, ai tu wai le upu loto. Is that alright? Fa mai tala tuspa ia o lea foi, ia la foa ia i mea ele uma mali leanga i sili, ia talia ma le wha mawalalo le upu ua totoina o lea e mawhai ai o na whaolaina o tou loto. Nela ua vesi le upu anganga o le upu le wha liu mai ai o le upu soul. So, ina ia, whaolaina o tou loto o ila, ile tala noa Iakopo i, o le tala noa Iakopo i tangata whaolaina po, le tala noa Iakopo i tangata ua umana whanau le anganga. O lau o ola le anganga, peitai, e le i whaolaina le soul, pe le i restoaina le soul, o la lava e ola i le tangata tuai. O i lai le soul, e tatau ona whaa, tatau ona whaolaina. Amen. Pe to e restore, per tala ale salamo foi mai. E te toi wha fo isia mailo wanganga, i o le upu wanganga lai na, tau fo ina wha li liu o le soul, te toi wha fo isia mailo wa, lo loto, ia po le soul la. So, o i fo ila, you restore my soul. O i la lea, e te tauna restore pe o le fali. O le fali, o se fali tu wai, ai toi wha fo. O le tangata fo la ia keriso, le fa meta le tuspa i o se o ia keriso tangata fo, whauta ua mawai mea tuai u whaafawina mea umalai tala no i le anganga, the new man in Christ. Whamaila i o tala le tuspa i el mōmoko e nito e ono wha upas fumar fitu o le ua anganga whaatasi ma keriso e tasi le anganga. One spirit with God, with Christ. Tasi ele anganga pea whaatasi lo wanganga ma le anganga o Yesu, tasi ele i o le anganga. O ila le soul, o le restore, pe toi whaafawina. Whamele tusi a Roma, o no mata upu e.
Roma lona mata upu sifuma lua. Fai upu e lua. Fai mai. Aua fo'i tau te amio whaatasi malenei lalo langi. Ai peitai. Ia li liuina i le toe fuataina o tau loto. Amene. For may do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. La e tala noa. For may e whaafauina o tātou loto ai whaitauru tusia Roma, i le mataha upu mua Roma, o la e tala noa paulo i le aupa ia. O tangata ua talia Yesua e vea mali i mawhaaola o tangata ua lātou iloa, le whaola tanga ua whaola ina o lātou wanganga ua lātou talia Yesu. Peitai, o la lava e tuai o lātou MAFAUFAU. Ona fo e whanau le anganga e le whanau se MAFAUFAU. E tu maua le MAFAUFAU tangata o le anganga lana whanau fauina, o lea laen manao i le apostolo iana tustusinga, ia whaafau MAFAUFAU tangata pe renew o lātou MAFAUFAU, changed their mind. Sui o lātou MAFAUFAU ma le tangata tuai i le tangata fau MAFAUFAU o le tangata ia keriso ona o oe o le tangata fau, ia tatau ona e MAFAUFAU la i lea. I le tangata o le tangata fau, awana i toi tu mau o i lea, MAFAUFAU ngotuai. Wai e paulo le awala, e suia lo wola Faaleagaga, e te fiu e te tau mawhai te angapongi, e sui lo wola Faaleagaga, a le suia lo MAFAUFAU, i le kai suia lo wolanga. Ia, o le te le o le vaenga o lo MAFAUFAU e whai o na whamatala le tuspa ia, o le loto i le anganga, o le ola le whaavavau, o le loto i le tino, o le oti le ai whaavavau. Which mean o lo MAFAUFAU, e ta tauna fili lo MAFAUFAU, a e fili i le anganga, pe te MAFAUFAU i le anganga, e te ola lai le ola e whaavavau. A e MAFAUFAU i me o le tino, matala tuspa ia o le oti e whaavavau. Si, o i fo i alua kuas, ka li e marakere o fesidi. Po i o le langi, o i le o le langi. O le ala manino, o le manino le afo, i le Faamatalaina mai tonu vaenga i e tonu o le tangata so, e restore lau tātou so, pe e toi renovate lau tātou MAFAUFAU. Tātou atu mua le tusi lea le mua, kore ni tolo na mata upu e. Awa e ui lava ina mātou sāva vali le tino mātou te le tau wha le tino. Awa o a upenga lo mātou nei tau ai le wha le tino ia. Ai wha malolo sia i le atua i le petia ai olo. Olo o le peti i lalo māsalo salonga ma mea maululunga uma ua wha sia i le mata upu a le atua. Olo wha ato i lalo ina manatu uma ia ana ia ke riso. Whai mai, for though we walk in the flesh, we do not war according to the flesh, for the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God, for pulling down strongholds, casting down arguments, and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ. E le o tala noa le whai upu lea i po tā ua i le upu ti Apollo, po tā ua i sa tani tutonu i whaapeo se taua mari ti Apollo. Ona ua tele na tātou tua ia fo ti Apollo i le tele o mea, which is, I'm not blaming you. Ai, o loo tala noa le tuspa ia i o tātou MAFAUFAU. O i o loo whamai e tātou te a, solo i lalo olo maolulunga, ia o olo la. O olo e peio, o mea fo i o tangata a fo i peio atunuu yaso la, e ile olo vo ile le fai le pa, vo ile le fai around, e peio olo maolulunga, e pui ala ia se atunuu wa. E pe fa pe na fu lau tātou MAFAUFAU wo yei mo mio olo maulunga. E mafua na avea nisio vaenga ma olo maulunga ya i tātou mo tātou MAFAUFAU. E mafua mai ona ua, what do you call it? Wa umino tātou MAFAUFAU wai. Ia whaateta inga o tātou tatonunga Faaleagaga nuu. Ia o le tele i o tātou tatonunga Faaleagaga nuu fo i lele. O le ua whainga tāla o olo umala na o MAFAUFAUnga le na o loo whaasanga tau le fina ngalo le atua. Whaateta inga ia e le tātou tatonunga fo i lele ia o ala mai. O le MAFAUFAU o leisi o leisi tangata whapea ia a whai sa mai fatu lo tama. Ka kau fo ilanga mai faku au, pe mai faku lau whangau.
ua avea la le mafaufau le na o se olo po o se talitonunga, ia o saisaitia ia la le mafaufau tangata, o le olo malosi la le mea le na. O le isi fo i tangata, ia a whaina na oti, ia pe sa maliu se si o le ainga ono le kānesa, wa iei fo i le mafaufau o tangata, e expect umalawa i kakaunga whio ki umala kou le kānesa. Wa avea la le mafaufau le na o se olo malosi, it's a thought. O inala, le tala noa tala tuspa ia whamai, a wa e wina mātou savari le tino, mātou te le tau wha le tino, a wa o au penga le mātou nei tau e le wha le tino ia, ai wha malolo sia e le atua e le petia i lalo olo, o a olo, whamai la ia, olo o le peti i lalo māsaru salonga po mafaufaunga, ma mea maurulunga uma ua wha sia sia le mata upua le atua. O ani mafaufaunga e wha asanga tau le upua le atua, whamai o le tātou taua, o le taua le mea. O lo tango le e ave ese mafaufaunga tuaina. Va ese lo mafaufau e afoi. Fa pe o po ai lava. O ke le pole po inga mali liu i kanga korko a inga furinga mali liu ni mai. Le ai te le maliu ai. Ia, pe a sui na lo mafaufau. Ia, fo mai o le a lava se manatu e whaasanga tau i le finangalo o le atua. Ona wha lava lava o tātou malo lo ai. Wa whaasa o loto ina o ia ke risofo mai wa ia whaasa o loto mai tātou mai le mālo le pōliuri. You no longer under the devil. Wa umana whaasa o loto mai o lea, le mālo le pōliuri. So o e lau tangata sa o loto, lea lau e whaola ina, sui lalo mafaufau o le tangata o lea tua, o le ala le taua. O lo taua, o le ave e sea leo mafaufaunga leanga po o mafaufaunga. O lo o whaasanga tau le upu a le atua, o a umangi upu po a fionga le atua, o lo o launga tuai, ma launga e o na le atua. A whai e leo ngā tusa ma mafaufaunga nei lo mafaufau ma sou tari tonunga. O le a lava ni tari tonunga na o a oinai, o e po o karikongunga wha le lotu, tari tonunga wha le anga nuu, ia wai ele tari tonunga fu ili nkaku whiola i whai la aso, awar sa luar whale pe a po, ia whamei fufi le Faaleagaga. Ino, o kele i o karikongunga ngā tātou tangata, whaalangu o kākou whangua, ia o uma mea whaake mongi, ma mea whaakaula hiku ia whai o kākou kangaka. E peo ina ia, wa whau ai lunga tātou nunga o tangata. Ia e aola ia te tātou whoilea, ona ave ese uma māsaru salonga, ma le peti lalo māsaru salonga ia. O lo o whaasanga tau i le fina ngalo o le atua, o le tau ala le na, e le o tala noa ni ke mongi, e le o tala noa i a sātani le whai upu lea. E ke whiu fo e su e tutonu ia le, i se me o tā uariti a polo, it's all talking about our mind. That's the battlefield, o le tau ala na. A whai e te pui lo mafaufau, ma e manu māloi lo mafaufau, i le mwhaifurar ki Apollo, ai māloi lo mafaufau, i le mālor ki Apollo ia oi. Yes, ona foi o lo mafaufau e whai e whiriwhiringa. A whai la te whaato i lalo i lo mafaufau, tu ina naunga nei otu i lo mafaufau. Aua foi ina i e mafaufau, ona i ele tūlanga foi le whaapea, o atu ni mafaufaunga leanga i lo mafaufau na e whaapea la i o se tangata leanga. No. Ele o se tangata leanga pe a whai ke mafaufau ni mea leanga. Ona o le ti Apollo, e sau le ti Apollo a vatu mafaufaunga leanga i ate oe, I personally believe, e ilo tatonunga, o ai lava se au na lea tua o le lau langi le nei, e ilo tatonunga, e ai uma mafaufaunga leanga i o yo lato mafaufau. I say because they are also human. O la iai uma lava ona e alu le ti Apollo tropi ele mafaufau. Pei fu ana fu mertala tuspa ia ile fa. Ile ti tania toto atu e lulu atu le saito ai laku fo ile lai mo e laku le o le anga lulu ai le. Lulu ai le mo le ti tania. La tui. Yeah, I also remember ile taimi lau te moi. Ai wala foi. Man, my dream o la umiti na faile po soli. Na o mea le anga na tutupu la umiti. Malama i fora kai au soli. Pauanga o mea la welo mafaufau o mea le sa o se sa o le miti, and I believe it's from the devil. Because o le atua, le te te mai le atua ni miti fa pena. A o le miki renga o miki ai. Oka, maka ukia o mea le ingi. O peise thoughts fu le na tu ulo o mafaufau. Waru la ngā aso o kama whai wha a whaulo o mafaufau mai ne mele no wa ai la o miti. Si, a tonu fo i e peo no whai atu, e le wha peo le Yesu mafaufau ma leanga i lo mafaufau, na e wha pela i o se tangata leanga.
No. Ona e latu fo le ti apolo play le pepelo le na ia tātou whapia, wewa ai ei. I le nga o oe arka ngaka ngai ke MAFAUFAU whapia nga. Nga o oe o MAFAUFAU uma ka ngaka Faaleagaga MAFAUFAU i mea kau le atua mele ngei. Nga o oe ala ka li o le atua ma le fingo le akua nga ke MAFAUFAU i mo mea leanga mafoi. Ke MAFAUFAU i mea uma ia ngei e le kau MAFAUFAU. No. That doesn't mean o se tangata leanga. Le hai o oe tangata le lei o lou MAFAUFAU o nai latu ti apolo o le taua la o le mea le na fai mai ele tuspa ia i taparo. O le taua, o lai sau le tangata e whaasanga tau mai a te oe. So o leanga, o lo sa idia se na te sa ia ele o malo o la ti apolo. So o saula ti apolo, whamatala le tuspa ia, a upenga lo mātou nei taua ele wha de Tino ia, ai wha malo lo sia ele atua, ele petia i lalo olo, o le peti i lalo māsalo salonga, ma mea maurulunga uma ua wha sia ele mata upo le atua, o lo o wha ato i lalo manatu uma ia ana ia ke riso. O lea tala noa le tuspa ia i, o lea tala noa manino ina ia mawhai o na ave i lalo o a umani vai vainga mani tangata tuwai lean mou MAFAUFAU tuwai, whai mai o le olo le mele na, e te tau o na whaato i lalo a whai e whaasanga tau le upo le atua, sui. Do not conform to the pattern of this world. O lou MAFAUFAU, na mafuana e tali tonu le mele na, ono o le mea na e ola i fuai. Mo avea la maolo, o mea o mia oe, ma ua e shape i whapenalo MAFAUFAU. O mea umalai nei e kalangoa ku i e kalangoa mea oe na le pauana o mea lo MAFAUFAU. A tala noa atu se mea foi lele e sau lava i te whaavai ai se ha, because o lo MAFAUFAU na tutupoini mea foi lele ia te oe, ma tātou uma e mafuai o na limit tātou le atua. O lea la e limit o tātou soulinga lua me o le atua. Fo mai la ia e la foa i lalo ia masal salonga lo faasanga tau i le finangalo le atua. Hallelujah. Le ta ua mel tu spa. This is how you renew your mind. Cast down every argument against the will of God. Peon o fai atu. O ilo MAFAUFAU. Watu le. Mantua fo ia fetalainga Yesu le na fai mai le tala noa fai mai ai te le i muri lua i lo Tino. E whai mai e vai se tangata ai mana o ye lo Loto. Whai mai la ia wa e muri lua lava i lo Loto. Right? O i le Loto, e mawhai ona e muri lua i lo Loto, i lo MAFAUFAU. Whawhea ona e muri lua i lo MAFAUFAU. Okay. A whai e te wa aise tamaitai a whaadela o vai wha te ta inga le a whai o se oni tamaitai fo i lele wha pio mātori tu pāwa li ia po o se tangata tamalo whai sto lua. O le savali i for tamaitai au le lei na whai e le atua. Amen. E whawhetai i le atua mo tamaitai au le lei. Amen. Na whai e le atua e au le lei. A whai na whai e le atua e au le lei. E au le lei vi i ai le atua e le au le lei o tamaitai na noi na ia whai a wato. Te lei o whanau au lei e le atua tamaitai. Everyone say amen. Hallelujah. O e te au le lei. Whai o e le atua te au le lei. A whai e wa aisi a li i a te oe. O lana wa ai a te oe. You know, o lai te au le lei. You are beautiful. Lai te au le lei. E le o angasala la. Pe a wa ai wa le angasala se si se wa aisi tene au le lei. Right? Ai o le taimi a la e tango i le MAFAUFAU fo i le vilinga yaki whanga fo i le. You know what I mean, Wo o i le Loto. So, le mera utupu. La uanga sala i lola le Loto. Ina ua entertain the thoughts. Ina ua vili laki whanga ngā po ua a vae le aka ngā wha Pio le mele na ala ina na tupu le tele o mea fui na ala ina fia tangata mata i mo meo ata wha le tō nunga i lungo lea. Because o ina la tasina o vaenga o loo wha apea o ilanga sala i le Loto le tangata. So o le vaaila ia i tamaita i au le lei. E au le lei le whanau o le atua oka o le au le lei o le whanau o le atua. Ai a kolosi loe lo MAFAUFAU le si kunga. I le tūlanga tau last. Tūlanga fo i le mana onga o le Tino. O ina loa la u lauanga sala. E alai tala noa i Yesu so o le soula e mana o mia le renew pe restore le soul.
ia MAFAUFAU ia te uma tātou atua i pe whaafeo ona restore le soul au i le tano mai ai ea i lo tātou MAFAUFAU i le peti lalo o lo o whaasanga tau i le fina ngalo o le atua. Just write down some points, tango tusi lalo So, the reason why the thoughts are strongholds is because you have been thinking wrong for years. Every high thing that exalts itself against the knowledge of God must be cast down and replaced with the word of God. E au ina e whaafou wina lo MAFAUFAU o ai o ia ke riso o oio le tangata fou, o oio le tangata amio tonu ato o tele tangata, they always feel guilty. La lave MAFAUFAU la tau ia o wanga sala foi. Aua nei e whaia se anga sala o na e whaapea la ia wale o toi alofa le atu ia te oe, no, you are a righteousness of God o oio le amio tonu wale atu ia ke riso. E le o niau ngā ruenga po sau mea na whai na tau amio tonu inai oe, na tau amio tonu o ia ke riso. Amen. So, awala toi feel guilty, toi tūlai, ia ma e halu o uma na whaamangaloina o ke riso, paule me tāua, we repent. Move on. Amen. Wai whaafaulo MAFAUFAU. Suilo MAFAUFAU wai, a whailava ke MAFAUFAU Wala to telo tangata on fire mo le atua, tasi ase me sepe, whaise anga sala, i ngake ia le ua mamao akwa. Awangi pelongia o el ti Apollo, no, po le alo mamao. When you come back, lai alofa le ele suia le alofa le atua ia te oe, mai le hita fo le atua ia te oe. Whapia ua anga salanga ika leo le atua ia te oe, no. Ele o hita le atua ia te oe, ai anga sala, le alofa le atua ia te oe. Kevin, really? Yes. Matala tu spa ia oti la mio le anga ia alofa ia le atua. Si, elea, e o tangata mio le anga ngafasio kangaka aioki, e alofa ia le atua. His love never changed. Na fo ila alofa le atua ia te oe, awala ni pelongia oe le ti Apollo, i lo soul whapea, ona e telen tā ngufta tautu whaatasio tātou alofa ma le alofa o le atua peo le alofa o lo tamamalo tina, po le alofa o isi. Wafu o tātou mātua, o ne o tātou wangasala, nga ingo la i o tātou mātua ia te tātou ia po tātou wo. To God, no, He love us, for me i le se tua oi, i le ono sau mea na whai, e alofa le atua ia te oe. His love endure forever. Amen. Hallelujah. O oe o le pele a le atua. O le alofa i o le atua ia oe. Hallelujah. Wa whaamangalo ina fo ia wanga sala. Uman whaamangalo. Hallelujah. If a man look at a woman lustfully, he has committed adultery because in his mind he has already entertained it. A whai e te wa ai la fo laua iai le manatu lustful fo lele ia te oe ise tamaitai po se na laua whatoa au ai a whai au lele ka mai ka i fo lele. Hello beautiful. Na au lele nei tamaitai na whai ele atua. Ai a kolosi loa la le awala lau papa na. Yeah, you know what I mean. So, na tala noa ai le mātai e lima foi upo e lua balu. Hallelujah. So, te le ala vahenga o lo tala noa i le renewing o tātou MAFAUFAU. So train your mind by reading and thinking on the word. Ia whaapeo na o ina lo MAFAUFAU i le mea leo lea o le MAFAUFAU ma ia a fui no le mea. O fui le MAFAUFAU le upo le atua, ma train e o tātou MAFAUFAU e whanau fauina lo wanganga, na toi fo i mai i, e whanau fauina lo wanganga, e restore lo MAFAUFAU, e whaafauina lo MAFAUFAU, e whaapeo na toi restore, o le tangata tuai, e au o na toi whanau fauina. O le tātou Tino, amen. Do we have time? Okay. Le la whaakea kuma Tino nei po. The body. So your spirit born again, your soul restore, o lo Tino la. Le la kakango le whiawhini. Tātou ordu se Roma. Roma lo nta upu mua mua. Hallelujah. Famatala tu spa I le Roma lo nta upu se fulu ma le lua. Sorry guys. Se fulu lua. Fai mai. O le nei le ausoi o te ai o yatu ya te outou ona o le alofa muti vale o le atua. Ia outou tuu ina atu o outou tino I le atua o le taulanga e ola ma le paia ma le malie o le mea lea I outou whaia. Toi whaitau tasi tua
foi mai, o le nei le au soe, o te ai o iatu ia te outou, ono le alofa muti vale o le atua, ia outou tu ina atu o outou tino i le atua, o le taulanga e ola male pa ia, male malie, o le mea lea e tatau ai ono outou faia. Our inner man is a new creation in Christ, but our flesh is the same body. For ino le mea. It's the same flesh. It's the same person. O lo wanganga na whanau fōwina, o lo tino, e le suia. E iai la vaenga o lo tino, o ila o vai la i o le tino, tono le tusia kalatia. O lo na mata upu e lima, o le ala o tātou tala noi le tino. So, o le tangata lea the body, for mata le tuspaia. Ua i loa tino fo i ngā ruenga le tino. So, le tala noi le tino. O mea whape nei, o le mulilua, o le whaitaanga, o le amioleanga, o le mataitu, o le ifo i tupua, o le whaitonga fiti whaataula hitu, o le feita ngai, o le femisai, o le losi vale, o le lotoa, o le finau vale, o le fevae inga o maasainga, o le mataua, o le fasi o titangata, o le onanga, o le poula, ma mea whaapena, o te mua i ta watu nei a te outou, pei ono o whai atu, ana mua, o e whaia mea whaapena, e le whaile maa lo o le atua mo latou tofi. So, o lea tala noa i le tino lea. O le tino lea i ailona nā turua lea, o ngā luenga ia le tino, po o mana onga ia le tino. Le tala noa, le tala le tuspa ia. Fa mai le tala le tuspa ia, ua iloa fo i ngā luenga le tino, o mea whapena, o le morilua, ia lau o le lisi, o le whaitaanga, o le ami o leanga, o mea umalava ia, o ngā luenga la ia works of the flesh. O ila, so these works of the flesh, ele o ni ngā ruenga le ti Apollo. Ia wā le fui la, fui maisi o, mahalosi ki Apollo, you know, mea ngā o umurilu, ayu o le mawhaiar ki Apollo, no, o lo tino. Po, tātou tino, rei o kingo la vaenga lai, ile o oi. So, o afoi, o tuina naunga po tuina naunga le tino, ele o le ti Apollo la, wai kako ke le play mingar ki Apollo universe lea. La kako ke va ai mea i ele o ka ua i fo ile ngor ki Apollo i o mea umai kupu kong i o le a ngā ruenga le tino e whapenei o le murilua o ngā ruenga o mana onga o le tino o le whaitaanga o me mana o le tino le ami o le anga o me mana o le tino le mataitu o le ifo i tupua o le whaitonga fiti whaataula hitu o le whaitangai o le whemisai o le losi vale o le lotoa o le finau vale o le whevae inga o maasainga o a mea na mana onga umo le tino. O me mana o ye le tino, mana onga le tino lea fo maila ia. O le matau, o le fasio tsangata, o le onanga, o le poula, mea umana o mea le tino. A sui la le MAFAUFAU. Amene. A o ina sui lo MAFAUFAU, e le mawhai e lo tino na ave o le mea lo e. I'm telling you, o lo tino. E muli lo tino le mea, e lo MAFAUFAU. Wa ilo le mena. So se mea te MAFAUFAU e muli lo tino. A whai ya, mo tātou umam kako whitwhiringa, a whai lau e mafuka mai, lau e mafuta mai Australia. Sa e nofo i Samoa. Lea mea wala inga e o i Australia. Lea le mea wala ina o lo tino i Australia. Mafua mai ono whitwhiringa na whai e lo MAFAUFAU e te alu i Australia. E alu to olua. Lea le mea wala ina e whitwhiri te nofo, le mea urua nofo e mana tangata lo to olua ma. O le whitwhiringa na whai e lo MAFAUFAU. O mea umala na whitwhiri e lo MAFAUFAU. Na whirifiri lo roto fato a whai lo tino. So ele ia la se mea o mea nei te whai le teimi nei, na ea nga i lo tino, na mafua o mamai ono le MAFAUFAU, mea le na ea la nifu matatu spaya, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. E follow la lo tino, i le mea lai whirifiri e lo MAFAUFAU. A whirifiri la lo MAFAUFAU i mea o le tino, lea lai tala no atu spaya, pio tusia Roma, a whirifiri lo MAFAUFAU i le tino e oti. A whai e MAFAUFAU e whirifiri lo MAFAUFAU le i le ngā ruenga leo lea o le murirua. A whai o leite wa aista ngata pau ana o le mea leite MAFAUFAU, leite whirifiri iai. Ono o leite MAFAUFAU ia, mea la le nai ala ina e uana e whaatinoa.
leisi mea o le faitaanga. A fai lava o nā pauna o mea na te MAFAUFAU ai. Ia. Ono mea leilo MAFAUFAU e fai fo ila ilo tino. O le a mio le anga. O a umalava ni a mio e faia. Mafua mai ono mea le MAFAUFAU ilo Loto. O le mata hitu. A whaine na le paua mea le tene no mea le whai tangata ia o le mata o le mata hitu lau vanga i maka i aka fo ia le tala whea ngai. Pornography, sam. Ata leanga fo ia lungo ata o feusua inga leanga ia lunga le internet. A whai paua na o mea le mata ili si ia makua i maka ai kua i mwua kifanga. I wato telo nisi matua o ngai kisi markama markenge whai langa whanga. Wei, ka pungi kou maka. Ai pe ala kou maka. A whai e lea o ngai maka ko maiki, e lea o ngā fo ilai tatou maka. Au mele inge, i ngā kupa, i ka pungi kou maka. E pe e whaakanga ngā maka i lako, e whaasata maiti. No, a whai e lea o ngai ta maiti, e lea o ngā fo i ate oi. Wa iska nga whaapea a makukua nga whaakanga la i o lako, ngā maka i mea whakakamakua. No, o le tele i o mea lai nei le taun tatou mata ai. Mea fo e whamei e peo ta maiti. Lai mama la tau roto a fo e mama, mea lai maka ai. Ai apalpala me ka koe maka e palpala koe maka ko Loto. Hallelujah. So whamei la e whai upulos furu. O le ifo i tupua, o le whaitonga fiti whaatau la hitu, o le whaitangai, whemisai, o mea uma ianga sa mafua mai. Whamei tala tu spa ia the abundance of the heart, the mouth speak for mai ora. O mea uma tupu mai le Loto pui lo Loto. Wai tupu mai ele a mio. O lo fia ula vale, mo lo fia kengeleanga, mo lo fia kamaleanga. E mafua uma mai a. I o tātou Loto, tātou, o mea uma lava, o lo walofa, o mea uma, e mafua whanau me fu le Loto. Mea nai whamei sila le atua le Loto, o le alava le manato le o tangata ia te ia, o ia alava le na, e mangaku ia ki oe, I mea uma I te MAFAUFAU ai, that's a real man. So, o le ngaluenga la lea, o le Tino le, o le ieitu ina naunga nei. O I le tala noa tele, I le apostolo I le, to atu le kusia, mua, le koreni tolo num ta upu e. Mua koreni tolo num ta upu e. Eiva. Hallelujah. Fai upu e lua fitu. O ia tatou o nunga amata man fai upu e lua valu, lua fafa asolo mai lalo a. Famele tala le tuspa ia. Tau te leilo ea, o e tau sinio I le ala tanu, e tau sinio uma I la tau, ai maua le tau I e le toatasi. E whaapea ona o tau sinio, ina ia o tau maua, o I la tau uma o e tau sinio, e whai whaatatau I mea umalava, o I la tau fo I la tau whaapea, o I lato umo e fai aingo fie fai whaatatau I mea umalava. O I lato fo I walato whaapea ina ia maua le pale pala ngo fie. A o I la tato ina ia maua le pale le pala lava. O a unei fo I ua whaapea ono o tamoe. Le laita noa pauro le lanta moe na Faaleagaga foi mai. E le ma le whaale tonu ua whaapea ono o tui. E le pe ono tui o le matangi. Whamai le whai upu muli. O te whaato I lalo ina loo nei tino, maufa iai mapolonga, ina ne iu ina le whaamaoni au, o au sata la I atu inisi. For my, I discipline my body. But I discipline my body and bring it into subjection, lest when I have preached to others, I myself should become disqualified. O le hale tino le tala no ai Paulo. Lai tala noa Paulo I mana onga matu ina naunga o le tino. O lafu e nofo I totonu o le tino o Paulo. Because o le upa tuspa I o le nature o le nātura o le tino o le angasala. It's a nature. O la e nofo o le nātura angasala I o tātou tino. Mea le nai ala ina oti le tino. Aisea, e oti le tino ono le angasala. O la e nofo I le angasala. Ia. Antonu e toa tele nisi o tangata la e whai mai kia o kemingi. Oh, Kevin. Oh, uele I le kai. He le kai o MAFAUFAU leanga. Really? So, o la nofo le, e mo meo o vaenga, o le nofo I tono tātou tino. Whamaila tala Paulo, o te discipline,
Elesi translation for my, I beat up my body black and blue. It's a really strong, quick word, le whaongai. Lo no winga. O e matua i sasare o lai wha tonu le tangata leo Paulo lo na tino. E imana onga lo na tino. Kukusa umaka ko manga onga o Paulo. Ele kei me fia ai lo le tino o Paulo. Ai manatu Paulo. Le ai tino. O le a wha asala o le teimi nei o le a anga pongi. He disciplined his body. O mea umalana mana o Paulo e fai. So, na ola Paulo ile o langa whaato i lalo mana onga lo na tino. Ia, o le tala fo le apostolo Paulo, ia sa ola fo ile i whaia sona a inga. Ia pena ola 5, ia skamalo Paulo le tala inga le tala le lei. Na e maua le tele ona tustusinga, ia lona nau ina ia mawhai ona peitanga to ia. Ia aile tu sai. Ona, e ola fo ilona winga. E fo ila mana o ngor ka malo Paulo fo ilele. Ai nga kau mawhai fo i Paulo ia. E whaato i lalo i mana o ngana o lona tino. Ina ia mawhai ona whaatau nuuina ma whaa mai a ina lana tamo enga ia hake riso. Fo mai la ia. O te whaatonu i lo, I discipline my body and bring it into subjections, lest when I have preached to others, I myself should become disqualified. O le tā ua i o le vaenga lea ona even myself, ia te au ia ma o le challenge pito i siri lea ona tele i tangata whai la unga, ma tangata. O le whaato i lalo ino o tātou tino. Ona, o lailo le apostolo Paulo, o le taimi lava e nā te whaatanga ina ai, ia lona tino, e mawhai e lona tino na whaato i lalo ia ma ave e sea o ia mai lea, finangalo o lea tua. Lailo e Paulo e mawhai le lea lona tino, o na whaato i lalo na ia, you know, his body can knock him out from his ministry. Toa tolu tusia angaruenga, o in tusia Kalatia. E lima, whai upasfuma leono. Whamai whai upasfuma leono. O te whai atu, ia o tau sa vavali i la le anganga, ona le whaia le o tau le tu ina naunga o le tino. So bring up le vaenga lea. Whamai le tala le whai upu na isfuru ono le na el piko ilunga samsama whamai. O te whai atu, ia o tau sa vavali i la le anganga, ona le whaia le o tau tu ina naunga o le tino. So, tatu e fwoi me tatu wata i elu mai. Lai whamai o i le elu MAFAUFAU. Whamatala tu sipa ia e MAFAUFAU i le, e tātou te sava vali i le anganga, oi, le anganga. Amen. O me a tātou sava vali i le anganga, ona le whaia la i o tu ina naunga o le tino. Which mean, i le taimile nei wa e whanau fauina, wa tai lo wanganga, wa tai la e lo wanganga, lo tangata atoa, o leo wa leader po o leo wa tai po o leo wa avea le tangata lea, o ia le na te foe uliina lo o langa. Fo mai o whanau a le atua e ia e le anganga o le atua, o i le ia i le anganga o le atua, le na te ia le whanau a le atua. Amen. So o ila, fo mai e sava vali le anganga, ona o tātou le whaia leo tu ina naunga o le tino. O atu ina naunga o le tino, le na utango lau atu le lisi nei tutonu a mata marwha upasfuma le iwa. A wha mai o tātou sava vali i le anganga. Ona le whaia le tātou tu ina naunga o le tino. O le a tono nai te tau mawhai e afo, e su e pe le kiua o lea. O le tātou sa valinga rengi. Kevin whawhengo ka sa vali mo le atua, sa vali le anganga. Whawhena e sa vali le anganga, tātou atu i le tusia, i le whai upo e lua tonu. Amen. Lalo, whai mai, o le anga malu, whai mai, le whai upo lusu malua. A o le fua o le anganga, o le alofa, o le oli, o le file e mua, o le ono sai, o le mata alofa, o le anga le lei, o le whaamahoni, o le anga maluma le le ngao ia, o le mai ele whaatu la fonoina mea whaapena, a o ia keriso ua whaasata roina i la tau le tino maona manao, maona tuina nau, a whai ua tātou wola i le anganga ia tātou sāwavari fo i le anganga. Aua ne a ve i tātou mai e mita vale, aua ne i whelu iai, aua ne i whelo siai.
Le whamatala tuspa ia o tātou, o le tino la mona tu ina naunga. Whamaitala paulo le tusi me o whaasa tauro whaatasina o ia makeriso. E whaasa tauro la tu ina naunga o tātou tino. E sacrifice. O le winga o le upu whaasa tauro, o le mea fo ilele o lai, e whasioti. Fo mai ua oti a ke riso. O tu sala e fasioti ia le manaonga o te reo whai atu e fasioti le tino. Fasioti manaonga pe whaasa tauro manaonga. Fo metala le tuspa ia. E aona tātou sa vali le anganga. O le ale whawhiana e sa vali le anganga. E te sa vali le alofa. E te sa vali le ori ori. E te sa vali le file mu. E te sa vali le ono sai. E te sa vali le mata alofa. O le anga le lei o le wha maoni. O le anga maluma le le ngao ia. Fo mai le wha atu la fono ina me wha pena. Fo mai le wha upe lua wha. A o e o ia ke riso, ua whaasa tauroina e i lātou le tino, maona manao, maona tu ina nau. So e whaasa tauro la le tino. O le tino, amen. So e whanau le anganga, o tangata fau ia ke riso, whanau, e restore pe whaafau le MAFAUFAU, ai whaasa tauro tu ina naunga o lea, o tātou tino. Lai whameltala tu spa ia. Whamai a o e o ia ke riso, ua whaasa tauro ina e i lātou le tino maona manao, maona tu ina nau. A whai ua tātou wola i le anganga, tala noa i le anganga, ia tātou sāva vali foi i le anganga. So, o se teimi ala i lau savalinga Paulo. E lua la tangata o le anganga o Paulo la le ua whaia whiwhiri ngā Paulo. Wa whiwhiri le MAFAUFAU o Paulo, MAFAUFAU i le alofa, MAFAUFAU i meo le anganga. Wa le otoe MAFAUFAU le muri lua, MAFAUFAU le ita, e le otoe MAFAUFAU i tu ina naunga o lea. O le tino le tala no ai i, ngā ruenga le tino, e le otoe MAFAUFAU le whaita anga, e le otoe MAFAUFAU le i le arafo, i le amio le anga, ma le mata itu, e le otoe MAFAUFAU i le Tuputupu, o le whaitonga fitu whaatara itu, o le whaita ngai, o le whemisai, e le otoe MAFAUFAU ni meo tua nai, e le otoe MAFAUFAU le losi vale, o le Loto, o le Finau vale, e le okoe MAFAUFAU e le apostolo polo nā mea, laua MAFAUFAU o ia i le alofa, o le oli, o le file mu, o le ono sai, o no fo, laua sa vali ai, lea laua fili, whamatara tu spa ia, o le MAFAUFAU i le anganga, o le ola le whaavau, lea laua sa vali le anganga, whamai leo tala Paulo le tusia korinito, I discipline my body. Lea le body le tano i Paulo, le tano Paulo i le body lea. Whamai e whaasa taurolo na tino lea. He disciplined his body. O i la le iei tu ina naunga leanga. Ai o i le whawhanga ina. Tu ina naunga na o i le la tu le MAFAUFAU. O le MAFAUFAU la i le tino. O le oti. O lo MAFAUFAU i le anganga. O le ola le whaavau. So o lea la e whai le taua lea. O le upal tu spa ia. Whamai e whete e na ia le lua lea. Tato atu whai upo e sfuru fitu. Whai upo fitu nai lalo man whai upo sumale ono nari. Whai mai le whai upo sumale fitu. A wā o le tino ua tu ina nau lea te te e atu i le anganga. Ua tu ina nau fo i le anganga e te e atu i le tino. Ua whete e nai fo ia mea. O le mea lea, tau te le mawhai ai mea tau te loto i ai. So o ila, whai mai la ia, o i le anganga, ma le tino, whai mai o le whe tau i le lua lea, e ke e le tino, e te e le anganga i le tino, e ke e fo i le tino i le anganga. Lai ma na o le tino i e moe, lai ma na o le tino e matua aia, ma na o le tino e o nā, lai ma na o le tino e whai umame ai nei, ai e se fo i le mea lai ma na o i le anganga, e whe te e na i la le lua lea. Whamai lo le tala Paulo, whamai o le mea na e tātou te le, whai e le mea tātou te loto ai, ona fili lola i o le loto i le mea manao ai. Whea le mea manao i lo loto. A manao lo loto e te alu e whaatau nuuntu na naungo le tino. Whamai e te oti. Nai whamai tuspa ia. A manao lo loto e te alu e whaatau nuu mea le anganga. Mea le na e ta o sa vali le anganga. So you walk in the spirit. Ai ia whaafaula lo MAFAUFAU. E mawhai iona e sa vali le anganga. A whai e tim lo wanganga e o whaatasi lo wanganga ma lo MAFAUFAU. Te rola utala ia te oi. O oio tangata fau ia ke riso mai le eise tapu la au whaonga ino o he le atua.
a whai te whaafauina lo mafaufau, te whaafau lo mafaufau te tari tonu le anganga, ma le taita inga le anganga, fo me o whanau o le atua, e taita ia i latou e le anganga o le atua. Amen, o le taita i o le anganga o le atua, a whai la e tim lo loto mo lo anganga. O la makua i whaasa kaulo a i. Le eise ava no per tala paulo fo mai o te whaatonu i lo tino, I discipline my body. Makua le ai pauan mea kingo e whai, o le muli. Asea, ona au no male tino, e le mawhaina whea lua i le souru ma le anganga i tutonu o le laulangi le nei. E te tauana i le tino, so look after your body. Va ai wha leilo tino, a o na fia moe wha le leilo tino i a malolo. Wai e ile teimi fo ile leo laua ta tauna malolo le tino, lau mana o le anganga e malolo le tino, ona ile me usu le tai au, a o la lava e maka, ka e whare whala ele i moe le isi ai usu le kai au le ongo le ngaruenga. Nā watu la i ngaruenga u fia moe. I o ngaruenga, ai sea, ona fo o lana na muli lava ile, mana ongo le tino i fia maka i miala ino, o mana ongo le tino. Ai a whaila o le anganga, muli mataita ia e le anganga. Amene. Te tui loa le mana ia i o le taita ingo o e le anganga o le atua, o ila e fitala i le atua. So now, e whaafou lo wanganga, o i e whanau lo wanganga, whaafouina lo MAFAUFAU, ai whaasātauro lo tino, mōna mana onga. Sheki, malama. Wakaunga ko move on. Ne o dimensions i e tolu po o vaenga i e tolu o le tangata. E ao ono tātou i loa, e ao no tātou malama mai. Ine ia mawhai fo ona whai ngō whiarau sa valinga. O a umala me o whaasanga tau atu i lo MAFAUFAU. E whaasanga tau le fina ngalo le atua. Pele o ngā tasi ma le upo le atua. O le upo atu spa ia fo mai i o tātou whaato i lalo. Ma salonga uma. O lo o whaasanga tau i le fina ngalo le atua. Lono winga so o se mea o whaasanga tau le fina ngalo le atua. I o tātou whaato i lalo ina. E on tātou mataha upu na, te iloa le na motu tātou mataha upu le neia fiafi, ia ma tatalo i le atua, ia toe fo e toe asiasi le tātou amatanga o tātou mataha upu lo amata mai ai, ia so o mai ai ma le tātou vaenga le nei, ina ia mawhai ona e malama i le tātou mataha upu atoa. Ia tātou a onga na neia fiafi, vaenga i toru o tangata, o oe o le anganga, e whailo MAFAUFAU, e te nofo i tutonu o lo tino. So o lo wanganga o le tangata fau o lo loto o lea. E whaafau lo loto, restore your soul, a o lo tino e ao ina toe e ao na whaasata romana o ngamatu ina naunga o lo tino. Aleluia. Whaamanuia le tua le neia fiafi le tua lo mātou tamā whaaftai lau upu, so soani lau whanau, whaamanuia tamā ia te i lātou, ia ma lo lātou wola sa ili, ia ile anga le leima le lofa oe lo mātou watua, tuma watu le vi inga ia te oe, whaade ne ina oe tamā, i mea silisili ua e whaia i o mātou wola masoi. Fua whaamanuia oe tamā i lau whanau, oe ua whaalongolongo mai le neia fiafi, ia iai le taita inga alo wanganga, ono le soafo o Yesu ke riso ua ole mawala awa tuai nei, ala langa le whanau le tua, amene, haleluia, vi ia le tua, tātou wheiloa i le aso tofi, ele toi so ino tātou plokalame, ia tali tonu wa, ia ise whaamalosi au ia po o se whaamalosi anga whaaleanganga fo i lau sa valinga rene ia fiafi e tusa male upo le atua ua mawhaiona Faamatalaina nisi o vaenga ina i mawhaiona o ina oe wai tā ua tele lo malama o ai oe ia e meise fo i te vaenga oe ina i mawhaiona e iloa le whetalaia le atua ia te oe whaamanuia le atua le nei ia fiafi o Kevin Ruiva le nei a lofa tele mo oe whaasoifua ia